APHLC Nilip aro atum pen kedamtang Vosik niphai nerkep mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kilik arni Bithung Rengthama constituency, Lumbajong constituency lapen Duar Amla constituency along methang aning kehang pen vote kachejokdun longledet aphuthak Chokihola Mission tovar krongthom kachetok along pherangke amei kangnipon. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik ahut penang adim along amethang avote kachejok longledet ajok angkangpi ta thurpak pen kachesong asai dengponlo. Lasonthotsi APHLC Nilip aro atum penta pherangke amei ingniponsi ning kipung ning kangsamsi chepaklangdun. Kedamtang bangphu kilik ahut ke-ongdung a-constituency along ingsamjin pen bangphu kilik pachunponlo. Bonta Bithung Rengthama constituency, Duar Amla constituency lapen Lumbajong constituency along BJP atum a-ot kelangno kedokok ajok soluk sodak atomon kejap ason dokoklo. Lasonsi bangphu kilik along polling agent asai keklemdunbom atum aphan areng ahu kepaso pen chenglok, ballot box me kekai lapen prekjam asai langno keklem thekponlonglo. Samse ning kipung ove kopi ajoine pute nelitum social media kadokave imek hini pen ta thekponlong phronglo. Bithung along sitame APHLC asong aphan vote kejok ajoine pusi areng ahu sitame pasoponlo lapen aron re pensi lason asai amo kedengpon pu abangke nelitum APHLC asong pen mate neli Bokajan LA hoi secretary pen sitame neli sitame pinrempon mate ning duk parpik asonsi neli chepaklangponlo. Lapen Duar Amla lapen Lumbajong kaprek kaprek constituency lapen election se aphrang sitame lason penang an National Party BJP atum kekham khepon asonsi nelitum thekponlong. Lasi India ke isi democracy country pute democracy aron si karkanlo lapen democracy ateng pen le kedam kaldetlo. Lasi lason ke chokche, lapu ke chokche pu ajoine si nelitum sai jokje si APHLC abitung an chepangrumsi pini laso press meet phalo. Jongsi emena vote emena ning kehang ateng pen chejok longle pulote nelitum Nilip arat ta thurpaksi nangchesongdunvekji pusi Bokajan LA chunbang Samson Bey pen ningjepon. Lapen Nilip arlo jokta Upper Tarapung, Lower Tarapung a-polling along box packing kesi kepon rong ajok nelitum Nilip APHLC asong pen ke pinremponlo. Lasi aron ateng choklim pen alongri tin ta bangphu kilik ke papleng nangji pusi Nilip APHLC asong japo atum pen pherangke amei along pangdakpon. Pen chunponlo, bonsitame ilong longni nelitum asap o doubt dohipon, doubt dohi ason pon, sonsi thekponlong. Lasi la Upper Taraji pen Lower Taraji ke jitu hadak pen ballot box abang kevan abangke a-cover avepinsi hadak pen nangpasunpon sonsi nelitum imek hini pen thekponlonglo. Lason thakthaksi lapu akhoi putal ne hirhiri ne lapu nat abang sitame lapu area pen sitame a-ballot box cover ave, seal ave, lasonsi nelitum thekponlonglo. Bangso pherangke amei along APHLC Nilip aro rap chunbang Loren Bey, pachethang chunbang Stephen Bey, Bilison Terang, APHLC Nilip aro saihem chunbang lapen Nilip aro APHLC asong japo ke-ongdung pensi pherangke amei ingniponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.